Awle, hi vawizan Hmar Thunderstorm-a inthokin question indon ding ei ka ti a, hi ka ruolhai ka zuk fiel tawl a. Chun an question, ka question siemhai hi an don thei dim, an don thei naw dim chu ka hriet naw a. Tienlai ei pi le puhaiin an thil lo ngaidanhai kha, lekha khawm ei lo inchuk rawp ta hlak a, khanghai kha hung indon ka tum a. Chu tuhin lo ṭan ei tih. Awle, hi Hmar Thunderstorm-a inthokin ei lo ti tang khan hi ka ruolhai pathum hi an um a, tuhin zawna kha indon ding ei ti a, tuhin a hmasa takin hi i hming i mi hril pek thei ding am aw? Ka hming chu Jehovah Lalringum. Jehovah Lalringum. Hi ka u nia, a hming ka zuk indon kher kherna san kha, nakie tam takin in lo hriet nawk pal chun tia. Veng, veng, veng. Ka hung indon a. A hming, a veng hming khawm mi lo hril te te raw se. Parbung inthoka hung ka nih. A ṭha, Parbung inthoka hung ni ama. An le, zawna tlawmte 10 vel chau ding ka ti, ka hung indon tum che a. Chu lai chun a pakhatna hang lut nghal ei ta. Tienlai ei pi le puhai khan Chawngtinler an lo ti hi iem am, ieng am i ring a, annawleh ieng am ni dingin i ring, mi zuk hril pek thei ti. Am fak thei amanih, annawleh vate amanih, annawleh entirnain non-living things am, living things am, khang tieng pang, Chawngtinler an lo ti hlak kha. Mi zuk hril pek vat rawh aw. Chawngtinler an ti chu. Khawhri tieng pang hi kawk deuin ka hriet a maw. Chun ramsa, iem ei ti ding, a pikhawi ei ti hai dam hi. A vengtu an um ta khang kha Chawngtinler na veng. Kha ka ngaidan. Lo, um khawp el. Iem ngaidan in nei a, nangni? A pikhawi, a pikhawi nung ka vai ka hriet a, a pikhawi. A pikhawi, a pikhawi, a pikhawi ni lo, a pikhawi. Chawngtinler chu mihriem a nia. Chieng takin ngai ro. Chawngtinler hi mihriem a nia. Chawngi a nia. A hming khawm a ler taluo leiin Chawngtinler a nih. Oh, a ṭha e. Kha kha comment-a hai khan in ngaidan hai kha lo hung share ve inla maw ti chu ka lang sap sap hak ni raw se. A pahnia dingin hi kan ruolpa hi a lai nung taka um hi, a hming khawm i nuom in ta, a khuo le veng a umna hai kha in hriet nuom ka ring a, kha lei khan i hming le i khuo i umna kha, i seilienna kha mi zuk hril pek vat rawh. Ka hming chu Malsawmthang. Chanchin hril ka ta, kan khuo khawm chu Vengthar. A tam thil taluo ka hril chun chu nakie le, a question min don pha le, i mi rek suk mul pho le dam, kan um thei na, lei kan um nawn kha. Thil ka hung hril chieng cheu a ni chu. Chun thil pakhat hi question kan don reng reng hai kha, anni ama ngaidan pakhat ringawt kha a hun tawk naw ding a ni leiin a ruolhai khawm kha a pass thei a, chun a ruolhai hma an ngaidan an hriet thei. Chu kha taka khan an ngaidan khan comment-a khan, hi pa hi an dik lem a nih, hi pa hi a thil hril kha umzie um naw khawm in lo ti thei kha, comment-a khan in lo inkhat ding. An le zawna pahni. Mai ka hin chel ṭawk ṭawk ro hi nga tho kul kher. An le zawna pahnina zuk indon ei ta. Tienlai ei pi le puhaiin, Malsawmthang, tienlai ei pi le puhaiin khuopin lu a khel ngai naw an lo ti hi iem i ngaidan, annawleh ieng leia an lo ti am a na ti hi mi zuk hril fie pek ta. Kei Malsawmthangin, tienlai ei pi le puhaiin khuopin lu a khel ngai naw an ti ka hung hril fie ding a nih. Khuopin lu a khel ngai naw ti chu, naupanghai upahai chunga an khel thei naw. Chun, thuoina khawm, te, fe bai ka ti hi lai thu khan. Naupang chu a thaw ding chun, a thaw dinghai chu hriet a, upahai tel tawn ning an ta, Zawlbuka khawm nei chu hril thei a maw. Ṭha khawp el. I khat i mei ti ding, upahai mei awi ding, an mei siem ding, thing fawm tu ni kha. Kha lei khan, khup hi, hi lai a um a, lu chu hin a um a, in zuk hriet thei ve ding. Hi naupang a, hi upahai a, naupanghai khan hin khel thei chu um naw. Chu ka hung hril ve raw se. An dik khawp. An le iem ngaidan in nei reng reng khang lai khan. Hril awm ang ve khawp el. A hril awm ang ve maw. A hril awm ang ve ni chu chuong an chun. Thil hril lai chu awm pawl tak le. Chuong an chun a ruolhai man tlawp thap chun chu an dik a hang ngai ka ta, an dik dik naw kha chu comment-a khan lo inkhat ding. Lawm um hle. An le, a khel, tak hi in lo la hriet dai el thei a, chuleiin ama khawm hi a khuo le veng a hming a umna hai kha, an le tuhin khawlai um a na ti hai khawm kha, ama hi an inthokin introduction tlawm ti mi pe pek sin a ti. Kei hi Max ka nia. A mi hung zawng dawk nuom dam in um a ni chu. In mi hung zawng dawk theina ding. Saikot a um ka nia, Saikot Vengsak. Hand pump bul lai khan kan um a nih. Tuhin Ahmedabad jail-a kan intang. Kan suk tep tep. Kan ring. Oh, lawm a um e, Ahmedabad jail-a tang an chu. Kei chu kan tang naw ni, oh, an lo hriet ding. Min tang ve am aw? Min tang naw. Ama chau a ni chu an tang. An le, zawna kan rengin kan tang. An le zawna pathumna hang lut nawk inla. An le, Max, tienlai ei pi le pu haiin sim thing a par chun hmar thing khawm la par ve naw nim an tina san a umzie mi hril thei pek thei ding am aw? E, thei e a. Hi hi zawna hi ngaidan pahnia ṭhe thei a nia. A san, a pakhatna chun sim thing, intiam, sim thing a par chun. Sim thing, sim thing. Sim thing a par chun. Sim thing ni lo, sim thing ni lo, sim thing. Sim thing a par chun. Hmar thing khawm la par. Hmar thing khawm la par a ti. A san chu sim tienga thing um le hmar tienga thing um kha an ang naw thei ni chu. Sim tienga thing um hai kha April-a par chin lo ni chun. Hmar tienga um hai kha May-a par chi dam an lo ni thei ni chu. Kha le khan sim tieng thing kha April-a hung par a ta, hi tienga thing kha May-a par ding kha la par ve si naw lei khan. Sim thing a par huna kha, a par zoa hung par ding a ni lei khan. Sim thing a par chun hmar thing khawm la par a ti ti. Ngaidan ho te kha um thei a ni chu. Chu a pahnina chun. Mihriem, tuhin ei mihriem khawsakna hai dam hin hei la lut ta inla. Mi a hausa pangngai hai hi an hausa zing ngai naw. Mi pasie te khawm an la hung hausa thei tiin entirna khawm a ni ve tho a nih. Aw, lawmum khawp el, in va khan ngaidan nei ve maw a ruolhai hin. Iem hril nuom, zuk sap sa vak nuom a, ama ua ta inthoka lak sa nuom dam. Zuk sap sa vak ka ti. Thli hi hi tieng a hung hrang char char a, a hrang tawp hun lo um a ta. Thli hi tieng a hung hrang ve hun lo um ding. In IQ ka lo en vel ro. Lawm. A dik tak pa ka ti aw. A dik tak pa an ta. Hi thu, hi ṭawng an lak suok dan taka, an dik taka chu. Mihriem hringnuna ding khan, mi pasie khawm, la hung hausa ni nei a ta, kha hausa hai khawm kha, hausa ngat ngat naw ni hai ti kha. Pasie hai, pasie zing a hrilna tak a ni. Aw, lawmum tak zet. Chu umzie tak chu, Peter hi lam sira hin a lo lawn ta. Bike-in hrat tawkin hin a hung tlan phel vut a. Chu zo chara sumo-in hin a hung tlan phel vut ang vel a ni chu. A ṭha e aw, lawmum. An le hi, ka hnai taka mi Jehovah hi. La zuk indon nawk ei ta. Zawna pali tlang ei ti. An le ei pi le pu haiin, Phunchawng hi zawla a mawng hlak an ti a, chuong ang bawkin Inpang hi train-a a mawng hlak an ti nawk thung a. An le hi tienlai ei pi le pu haiin, a san uma hi hai thing hi mawng a nih an ti a. An le ieng leiin am a san uma khang ang kha, Phunchawng chu zawla a mawng a, Inpang chu train-a a mawngna san chu i mi hril pek thei ding am ti chu, i thu tawi tein zuk hril fie ta. Phunchawng train-a a mawng a, Inpang, Phunchawng zawla a mawng a, Inpang train-a a mawng. Hi hi, Inpang hi, i nu le pa thu awi lo, train-a mawng, an ti hlakin ka hriet a. Chun i va ching naw de. Ching fakin hril ro. Ching fakin maw. Nu le pa thu awi lo. Inpang train-a mawng a, nu le pa thu awi. Phunchawng zawla mawng. Ti chu ching deu a ka hriet dan. Kan ve bak. Phunchawng. Phunchawng kha nau thu awi. Intang. Inpang. Inpang kha nau thawi lo. Phunchawng hei ti hi. Phunchawng hei ti hi thing, phaizawla mawng chi hrilna a nia. A san chu, Phunchawng tin lak dawkna khawm hi, tienlai mi hausahai an inchawng hlak a, mi hausahai te ti khu khata an ei pawlhai an inchawng hin, an thil nei po po hi an phawl suok a, mipui an hrai hlak a nih. Chuong deu chun hi thing hi, a zung hi hnuoi tieng a fe naw a, a pu tieng a fe hlak lei hin, a det naw bek bek lei hin zawla hin a mawng hlak a. Chuleiin Phunchawng an ti a. Chun i le Inpang ei ti maw? Inpang hi an lak suokna chu inpang tina a nia. Hi in, hi bang ang hi ni naw ning. Kha, ṭena mawng chi hai kha, a hmain ṭen ti kha ṭawngkam a la suok naw lei khan. Inpang ti khan an hril hlak a, inpang thing an tiin an hril hlak a, kha ṭhang an hung thar pei a, a tawp a tawp a chu Inpang tiin an hung lam ta nih. Chu, inpang, bang a ṭo i tia, bang a thingkung a ṭo i hmu ta reng reng. Bang a ṭo ka ti naw a, ṭen ti ṭawngkam ei la nei naw lei khan, inpang tiin an ko hlak ka ti reng naw ta nih khan. An ṭen an hril nan. A ṭo a hril, a ṭo a hril. An le, a lo o ve mat mat bawk a la, a nia mi pa hi. Inchawng ti chu iem a ni a umzie mi hrilfie pek ta, inchawng. Na, ka ru lai mi ngai ne ba. Inchawng ti chu thil inchawng chun chu na a seng zo bo i tum bawng ding. Kua inchawng a nia. An le, inchawng ding hin, iem an inkhat a ngai. Inchawng ding. Khata inchawng thei chin hai hi. Ala, ama ma question min don ding. Wa, point of order. Lalhai. Lalhai pui an inchawng thei a khu khata hi. Lalhai. Lalhai le hlawtlingna changhai an inchawng thei ni, an neina an zir chun. Mi khu pek khan hrai thei ni. Tienlaia rice u beer i te an naw ni. A le, aw, ka chena khan, comment-a khan mi lo inkhat pek a lin la. An lo chu kin share vang a. Kha lei khan an ni, ringawt ni ta lo khan comment-a khan, chung lem chu ni i, chung lem chu ni i, kha in mi lo hung ti pek la. Kha ta khan. Fie dawn ei hril, right answer a ni chu kan ti tawp ngam naw vawng kan dawn hai. Kei chu ka ngam. A ṭha, a ṭha.